Amang'ana arengete na siasa korwa ase omowomen rep bw'ecounty ya Kisii goika ase omowomen rep bw'ecounty ya Nyamira oywo nokorigia ekero ki'obowomen rep goetera ase ekiama kia UDA Josephine Omanwa rituko ria rero nigo bagakumerana na gati y'abarai b'abaremi b'echae ensemo ya viongozi gotoka ase ebunge ya West Mugirango Kebirigo ime y'ecounty ya Nyamira Abwo ase abeka ase obwasere ogokinigwa gw'ekemeri gi'echae keragochie gosoa abisi omoriki oito Job Maangi noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Oboremi nabwo egete ki'omogongo ase obotenenku bw'ense yaito ya Kenya. Abarai be chitundubari chi'ekemeri gi'echae mbatwara egeikaro noyokorigia ekerogo ki'oboteneneri bw'abang'ina ase ekaunti ya Nyamira goetera ekiama kia UDA Josephine Omanwa ase ensemo ya viongozi egotoka ensemo ya Kebirigo ase baba bagosanga nere. Manyire ng'a abaremi baito mbabwate obokong'u obonge ase amang'ana y'oboremi, ayio achakerete ase amang'ana obwoyo, obore rigori ria igoro, Ayio achakerete ase ogoakanwa kw'abaremi b'echae. Omosike Josephine Omanwa narwa eira gochia kobarwanerera abaremi, erinde banyore echiiro nokomenteka ase ogoakanwa. Nare goteba ekero mogocha gontoma aaria parliament, twaigwananire nabaremi baito b'echae, togende torwanerere eng'ana yaito y'echae, ekiagera echae nere ekemeria ekenene kere ase ecounty ya Nyamira, kegotosomeria abana. Nateba nachie gokonya abang'ina, abasae na baria bare noborema, erinde banyore oboene bwabo. Ekero ndabe omong'ina ogatato ase ecounty yaito ya Nyamira, egasi yane number one nokoira obokoreri bwa abang'ina ase chiward chiaito, goetera ase chibesa chia abayouth, ndike abana ba youth baito ebiasara ao ao, ase okoimport chimashini tobabeke ebiasara ao ao, banyare koba bagwetenenera tobarusie para. Abarai abwo mbarwa eira komosiira, erinde aikeranie eganga yaye y'okoba omoteneneri bw'abang'ina ase ekaunti ya Nyamira. Konye ntore ase tore, lakini bono rero emambia ya rero twensi etwang'anya twacha gosapotia omong'ina Josephine Murau Manwa ase ekerogo ki'obowomen rep. Twancheranire, naende twancheranire nomoyo bw'ogwancha, na omong'ina oyo natokorere ebia buna twaigure ebirengererio biaye atotebirie iga, ng'a natokorere amaya ase Nyamira County, ase amang'ana 'ebichana, ase amang'ana 'abang'ina, na ase amang'ana y'abaremabu. Ase bateba nere oisaine, ekiagera nachia kobakonya anene mono ase amagima abo. Buna akwanire otoire amaroro amaya, abang'ina baminto, na abagaaka baminto, na abasae baminto, chora omong'ina Josephine Omano tareki kianda. Naki mogoteba? Amaene omong'ina obwo nagokwaneka nabare buna bamotari, nabare ambwe. Korwa ase ekaunti ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.